Kessúr théng hári félaiye, kessúr át hári félaiye, kessúre ditencenot diye, kessúre muti aró mut hábaiye. Hone goijjé zano né? Hone goijjé? Iín Allah buli, tuáñra ki foráiba náki muúmikká movement cúru goríba? Hoó sá beggúne? Beggúne ki commitment? Tóu, hé, no bóli gile, current Bangladecor situation so already change ói giyé goi. Hon tará goijjé? Bóli faijjó né no fare? Añára faijjó né no faijjó? Hono dor asé? Ready? Forar kán? Beggún? Final call wait. Asé né wait? Añára zedún, no niki añárar fuañijja ókkol, hás gorí añár fuañijja uggúa bicí gura halor fuañijja. No honikka communication nái, no honikka kessú no goré. Personal tar ham gún de goijjé. Kolejot zadde héçe, fua fuare dóri aró, saf át kaçi félaiye né, mari félaiye né, keén goijjé añára aiccó no zani. Zani né? Iín zodi foraile, Allaye honikkare maf no goríbo. Beggún ready né? Ready? Aijja yián añárar akéri message. Zeén tará añáráre Bormar mazé aijja foijjonto zulum gorór, tuáñra kintu toiyar ó. Añára beggún, iín fottíkkan bodola loi laibo. Kintu añára aijja no forai, fottíkkan añárattú monot asé, ze zeto mitar zulum goijjó, eto mitar zulumor iín bodola óibo, óibo. Ready? Akéri message, ziín Arkanor mazé kessú añárar maa boináin asé, aijja foijjonto tuáñra kintu zulum gorór. Zulum bon goille bon goró, zodi zulum bon no goró óile, añára yó abar añáráre tuáñra mojbur goríba, fílor mazé lagibólla. Tuáñra beggún aijja dóri Allar loi wada né? Honódin Arkan zobin, yián honódin tuáñra foráiba né? Añára zedún youth ól así Bangladecor mazé aiccí dé, hás gorí aró añára eçé dhañr gorí, añára eçé baijjí, kintu añára Arkanor moza titana no zani, zani né? Etolla buli añárar culture, añárar dormo, añárar zaga, añárar thon, añárar dec, beggún hontarar zimma? Hontarar zimma? Añárar zimma né? Añárar zimma óile añárattún keéngorí aró añárar zobinoré añára huábet zai fari, hín beggúne zano no zano? Tóile añáttun aró tuáñra beggúne bála gorí zano, añárar Arkanolla, añárar akéri niyas foijjonto ki gorá foribó, ki gorá no foribó, onora beggúne bála gorí zano. Zano no zano? Hono dor asé? Honikka kessú asé? Ze niki sóiyi, Allaye tar fúañti sóiyi. Yián monot rakíba, uggúa insanoré zodi maitto sailé, Allaye uggúa ucát kiyé marit fare. Kintu uggúa maincóre zodi guli mari aró sáf gorí mari félaiye, Allattú zodi basaito mone hoilé, manúic ibáre basai fare né no fare? Ibá honnúa? Etolla buli, añára beggún ready? Whatever you think, whatever you do, but we will win. Monot rakíba né? Etolla buli, fottí ekzon acá gorír, aró bout youth ókkol ebar asé, onoráre bicí cúkuriya, hás gorí aró ziín niki añáráre muti aró muk hábaiye, át kaçi félaiye, añárar maa boináre zulum goijjé, añáráre fonnar mazé restriction goijjé tará, añáráre aró ki goijjé hoilé insán buli ói no gone tará. Gonne? Zeto tará fonná forir buzí no zaibe cót. Hodún ayat holo suru gore. Uggúa zodi oinno zator motor bum gori fare. Hé oda cek gore. Fonná foitto gon no za, besa foitto za de. 15 din óile maa uggúa moilla arai no fare. Ekkán to, ekkán to no ta. In hotte 2016 age. Etolla buli, añára beggún ready. Incállah ready. Akéri añára ekkán hotá hoité Arkanor ziín asé, zedún goríba goró, incállah añára aiccó. Cúkuriya. Assalamu alaikum. Cúkuriya añárar mastor Abdul Hafez báire, ibár fura message óile.